Taliui Sepitema ki he 2020. Ko au eni. ʻOi, ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Ko e fakafetaʻi ia ʻo ʻeku moʻui, he ʻaho taliui ʻo e 2020. Pea ʻoku ou tuʻu ʻi he ʻaho ni ke fakamoʻoni ki he ʻEiki pea mo hono kakai, kuo maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Kuo hoko ʻa e maama ki he poʻuli, pea hiki au mei he mate, ke u maʻu ʻa e moʻui. Pea ko ʻeku monū ia, ko ʻeku koloa ia, ʻa ʻeku maʻu ha ʻEiki ʻofa. Pea ko ʻeku taliui ia ki hoku ʻEiki he ʻaho ko eni, ʻio, ko au eni Sīsū, ko au eni ʻoku ta kei fononga pē. Pea ʻoku tali ʻaki ʻa hoku ui, ʻa e Saame fakafetaʻi ʻa Tēvita, Saame 146 veesi 1 mo e 2. Haleluia, hoku laumālie, ke ke fakafetaʻi kia Sihova. Te u fakafetaʻi kia Sihova lolotonga ʻeku moʻui. Te u tā haʻape ki hoku ʻOtua lolotonga ʻeku ʻi ai. Faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau tau maʻa e kolosi kotoa pē. Ko e pole ia ʻa ʻeku moʻui, ke u toe fonongaʻi ʻa e vāʻi kuata ni ki he kuata ka hoko mai, ko e tā haʻape pē ki hoku ʻOtua lolotonga ʻo ʻeku moʻui. Fakafetaʻi he ko hono Sikaina ʻena ʻi he toafa, ko hoku pou ʻao ia mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki au ki he fonua, te ne ʻohake au ki he ʻOtua. ʻIo, ko hoku monū ē mo ʻeku koloa, ʻeku ongoʻi he taimi kotoa. Ke u fakamoʻoni ki ai, pea u fakapapau, ʻoku ou tui ʻe fale ʻa e ʻOtua ʻiate au. ʻOfa atu faifekau, mālō e maʻu ho sea he ʻaho ni. ʻOfa atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, siʻi hoa ʻo e kau faifekau kotoa pē ʻi he platform ʻo e Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻoku tau kau fakataha he taliui Sepitema ʻo e 2020. Fakatauange ke mou maʻu ha taliui mohu, tāpuaki mo fiefia foki. Pea tau ʻamanaki atu ke tau toe fonongaʻi ʻa e vāʻi kuata ni ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu, leveleva e malanga kau tatau atu.